Tuhanku pandangan dituhakai, Orhamahuna tutup tangan, Orhamahuna tutup tangan. Batu Marigung najolo di tiki hasi pelebeguon adorang so roha kristenon adong do di balige di piatalun na di goari dolma di tiki Batu Marigung. Masa di goari Batu Marigung memang tarsuman dulu kira songon usima jujung manang ulungi jolma alaya pala ibu ngamana songon na suman tariga. Jadi ditik kini hasil pelibegun na jolo nina sai dipilih dui di pasahak do pilihan tu sobaun na di dolo Marigungi ala dirajumi molo so di pasahak tu si pilihan segero kaulau nasida alai molo di pasahak akka pilihan segero tau tu si dengamma ulau nasida gabe mamanani ulau nasida dan gambar tu buat kasuasuan nasida gabe taruli manasida di sipangan ala ni saya di pasahak doi ditiki laho saburon doho ditiki laho gotilon nangdung sirung gotilon muse saya di pasahak do pilihan di dolok Batu Marigungi. Jadi mau laho madabur di pasahak mapilihan di pangasean di doluki di rohana sida dan gamma jala gabe akka nanula nasida pasahak mapilihan tu si uhud do nasida namana buron mare dede rondo ka edde ditiki edde di hasi pilibigun na jolo ditiki laho manabur boni tu haumana sabur sabur jolo sabur sabur pudi manabur na par jolo manabur na par pudi gabe na par jolo gabe na par pudi biur-biur bonang-bonang saka biur sa tapongan tu sanggar maporik tu lobang masa tua sinur mana pinahan gabi mana nula sai ima didok ditiki uhud laho manabur boni naon adora sutauduti Batu Marigungi tadeho majolo bukwede nomor 710 sada o hamu parangan. Tuhanku pandangan dituhakai, Orhamahuna tutup tangani, Kristus tunduk bala doa tinggi namar hamona Manterasi langit, Tuhanku pandangan dituhakai, Orhamahuna tutup tangani, Naluhun hamuma Aholomoni namang baik magia Aholomoni Hanta nitu hata baik senjatami Panjok hati gorak gohok damai Tuhanku pandangan dituhakai, Orhamahuna tutup tangani. Adorang dihasi pelebeguan nasida tung postor rohana sida bolo di pasahak nasida pilihan na tu sobaud dulu Marigungi
Romaudan mamornohi hauma nasida, mamornohi porlak nasida, gabema nanula nasida. Alai dung ro parbarita nauli, dung ro misionar, mulai ma adong dohot parguru sian halak batak, mulai ma moru aka napasahat peliat tu sobauni. Alai tong dope saya dong namangulakon. Jadi dung songoni dung alam torop halak si pelibegu ro marguru jalagawe halak Kristen dangulu benasida pasahat to pilihan na tu sobau dulu maribumi gawe Roma akka halak si pelibegu didok nasida ma tu akka naung Kristeni tarihon nami nama hau manami siak kamu molo soolo hau pasahat to pilihan tu sobau batu marigung inna nasida tohoro tutu ditarik doa ke hauma ay masa do ditiki na ginoaran na mamula pinang haumani halak do diula ala sodong haumana jadi ala sugur hana ditarik masudi aka pangulana manang juma pe manang porla pe ima ditiki masa do rohani tuan pilgram ditiki paida-ida alahoni sipele begui ay say di pasahat nasida pilihan tu batu maribungi. Saya dijamita tuan pilgram do nasida, saya dipaingok do nasida, didok do tu aka namar sobat tu duluki. Dang terlehon batuon pasu tu jolma namangun. Ay batuon naso olorok don, batuon naso makroha don, batu namate dak terlehoni pasu tu namangun. Holan siat dewata Jehovah di bagasa Tuhata Yesus Kristus do pasu tuhita. Laho paposon rohani akahalak sipili biguri titi. Laho pagomoson jamita ni tuan pilgrami dibuat tuan pilgram matokok na belgas itu diatuhi ma dulu batui dilopangi main digargari ma dulu batui. Managam-nagam doa kahalak si peliwegu ditiki mana main masa dituanon ninna rohana sida yang go di rohani akka halak si peliwegu masa matusonan non hamatean susah maun ni norok susah maun ninna rohani si peliwegu do madok tuan pilgram saya dipite na sida marang nasa dia leleng saya dipite dak marang nama gua yang go tuan pilgram gawe masih padoham mana sida didoa ka si peliwegu ma bah gumogoro datuni ibana siad datut tabah jumagoro datuni ibana siad datut ninna sibilibi jala gumogoro hape debatana onma batu marigung na di peatalun balige ko baranon nenet sian buku 100 tahun ha Kristenon di balige doho na humaliangna tutu di go baranon danga palatarida be songon go baran ni si majujung dohot igung ni jolma alanunga di gargari di fotoon terida mata M Panjaitan sekretaris resort GKPI Balige rap dohot M Panjaitan guru huria GKPI Matio jongjong di patni dolok batu marigungon patuduhon tu panurat ni buku sejarah 100 tahun ha Kristenoni panurat ni buku sejarah Kristeno 100 tahun di Balige jongjong di labung batu naginwaran ni halak di Taiwan si majujung ni sada parupuan alani alugu manang alani pargatian ni lasniari manang galiniari bui gabi adong haasingon ni batui di pudian niwari mose rodo evangelis Laban Siahan dohot anak nasi Jakob diputari nasi do batu marigumi alani marah danga dong berita dahalak nuain yang go batu marigumi ala nunga diputari misionari niuji dong disukun kadongan na di peatalun hira soadong beha di boto nama sai na adong dolok batu marigumi ala di zaman misi pilih gudui ditikin yakka misionar hamot kadongan mulut inaringo tapi berita mai sejarah main nang bemasai noain olah Tuhan Yesus Kristus do haroroan di pasu dahuli hanguluan rodi seliling dililingna tu hita salhutna Tuhanmu pada tangan ni Tuhan dai
하나님